Anjuran: gunakan headphone untuk suasana yang lebih mencekam. Halo Tiara, selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama gue. Nah, kali ini gue akan ngebawain 2 cerita nih. Oke, kalau gitu gue langsung masuk aja cerita horor yang pertama. Tinggal di kompleks perumahan memang menyenangkan karena banyak tetangga. Namun, lain halnya jika di sebelahnya adalah rumah kosong yang tak ditinggali bertahun-tahun. Jadinya, sering muncul cerita misteri. Karena hampir setiap malam terdengar suara aneh, seperti suara keributan atau orang marah. Zaman sekarang memang banyak perumahan berdiri. Lahan-lahan kosong dan areal persawahan dibeli pengembang untuk dijadikan lahan bisnis perumahan. Tidak hanya di kota-kota besar, di kota-kota kecil juga berdiri perumahan. Beberapa perumahan tampak minimalis, tetap terlihat bagus meskipun bentuk rumah sederhana. Salah satu perumahan adalah perumahan Intan Permata. Ini samaran aja ya namanya ya. Perumahan ini terdiri dari 10 rumah dengan sistem kredit berjangka dan banyak keluarga terutama yang memiliki penghasilan tetap bulanan membeli rumah-rumah di perumahan itu. Dari 10 rumah ada 1 rumah misterius. Perumahan ini menghadap ke utara. 1 rumah misterius itu ada di pojok selatan sebelah kiri. Yang sering mendengar hal-hal aneh adalah tetangga di sebelah rumah itu. Pardi, ya kita samarin aja, dan istrinya penghuni rumah sebelahnya. Pardi menghuni rumah di perumahan itu belum lama, baru berjalan sekitar 3 bulan. Mereka sering mendengar suara orang bercakap-cakap, karena satu rumah dengan rumah lain hanya berdempetan tembok. Suara keras rawan terdengar oleh tetangga sebelah. Yang membuat Pardi kepo atau ingin tahu banget adalah percakapan itu pernah bernada keributan. Terdengar seorang laki-laki berteriak-teriak marah, membanting piring atau benda yang bisa dibanting. Ada suara perempuan menjerit dan menangis. Merasa khawatir akan terjadi apa-apa, Pardi pun menuju rumah misterius itu. Mungkin kepo, tapi Pardi tak berniat sedikit pun ingin mencampuri urusan rumah tangga orang lain. Diketuk-ketuk Pardi dari luar, tak ada yang membuka pintu. Suara itu semakin terdengar jelas. Pardi pun nekat mendobrak pintu dengan maksud agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Namun rumah misterius itu tampak gelap. Tak ada lampu dinyalakan. Mungkin di ruang belakang, pikir Pardi. Pintu depan rumah berhasil dibuka paksa. Dengan memegang senter, Pardi memasuki rumah sembari memanggil orang yang berada di dalam rumah. Anehnya, suara yang tadi terdengar jelas, tiba-tiba hanya lamat-lamat. Lalu, tidak terdengar sama sekali. Pardi terus mengitari seluruh ruangan. Tak ada siapa-siapa. Kosong, namun Pardi nekat masuk rumah dengan mendobrak pintu, lantas cepat-cepat keluar. Peristiwa itu tak hanya sekali, kadang terdengar orang bernyanyi. Namun, Pardi yang kepo dibuat penasaran sendiri. Kalau dipikir-pikir, dia tinggal 3 bulan tak pernah melihat orang keluar masuk rumah misterius itu. Harusnya sudah berkenalan dan saling menyapa kan, karena bersebelahan. Penasaran Pardi terjawab saat memberanikan diri bertanya kepada penghuni perumahan yang sudah tinggal lama. Rumah itu memang angker. Sering terdengar suara suami istri bertengkar. Sudah beberapa kali rumah itu dibeli, namun umumnya tidak betah. Mereka memilih pindah rumah lain. Pardi hanya manggut-manggut saja. Dia kini tahu bahwa rumah itu sengaja dikosongkan untuk menjaga reputasi pengelola perumahan,
agar berita-berita aneh tidak tersebar keluar. Cerita horor kedua. Ini baru kali pertama aku menginap di hotel, tepatnya pada tahun baru. Kebetulan, aku bisa liburan keluar kota karena memenangkan sebuah lomba menulis cerita misteri yang sengaja diadakan untuk menyambut tahun baru. Tidak mungkin aku menyia-nyiakan kesempatan itu untuk menghilangkan rasa jenuh. Sebagai manusia kamar yang hanya memanfaatkan waktu dengan membaca dan menulis, ya beginilah awal ceritanya. Suatu hari, salah satu teman menulisku mengirim pamflet lomba menulis cerita misteri, karena dia tahu kalau aku suka menulis bergenre horor. Kulihat hadiah itu, lumayan pikirku. Selain bisa liburan jalan-jalan keluar kota, ada hadiah lainnya. Cerita misteri yang kutulis, kuambil dari pengalaman kakekku. Biasa, orang-orang zaman dahulu memang banyak tahu tentang cerita misteri. Sampai akhirnya, cerita misteri yang diperoleh dari cerita kakek itu memenangkan lomba dan membawaku pada liburan ini. Terima kasih berkat lomba menulis cerita misteri yang kamu kirim, aku bisa sampai di sini. Kataku lewat WhatsApp pada teman yang mengirim pamflet lomba itu. Hati-hati, kata temanku, di tempat liburan kamu itu banyak hal-hal mistisnya. Tak lama ia membalas. Mana ada zaman sekarang, itu cuma cerita doang, dongeng. Balasku ketika sudah sampai di hotel lantai 3. Gak mungkin ada cerita seperti itu kalau tidak nyata, apalagi kakekmu pernah bercerita sendiri. Membaca pesan temanku, aku masih tidak khawatir dan merasa biasa-biasa saja. Yang penting, aku merasa bahagia di sini. Terserah, yang penting kamu bahagia, tapi ingat, hati-hati. Balas temanku. Oke, aku mengakhirinya, agar tidak panjang lebar, karena aku baru sampai di hotel setelah perjalanan yang lumayan jauh. Badanku terasa gerah dan kemudian aku pun mandi. Setelah selesai mandi dan memakai kaos, aku membuka jendela hotel lantai 3, kemudian aku mematikan AC untuk sekadar merokok. Kunikmati sebatang rokok agar dingin di tubuhku tidak terasa. Setelah rokok itu tinggal separuh, aku merasa ada hal yang mengganjal dalam pikiran. Tak terasa, asap yang dihasilkan dari rokok yang kuhisap membentuk sebuah bayangan. Aku mengucek mata takut salah lihat, tapi ternyata benar. Lalu aku cepat-cepat mengambil HP dan menelepon teman menulisku yang tadi berpesan agar hati-hati. Setelah diangkat, tiba-tiba bayangan itu lenyap. Tapi rasa takut dan cemas dalam diriku belum juga reda. Oke, 3 runs. Kira-kira demikian nih 2 cerita horor yang berbeda. Yang pertama itu lebih ke rumah kosong ya. Sedangkan yang kedua itu sebenarnya bayangan. Cuman samar-samar sih yang kedua. Kalau rumah kosong tuh sebenarnya sering ya. Di mana-mana, apalagi kayaknya di perumahan-perumahan tuh pasti akan ada salah satu rumah kosong. Kayak satu rumah yang emang benar-benar udah bisa mencoreng nama baik pengembang, jadi itu benar-benar kayak disembunyiin gitu sebenarnya. Cuman ada aja kan pasti calon pembeli yang gak sengaja gitu, mungkin gak beli rumah itu langsung, tapi setidaknya di sekitar rumah tersebut ya. Dan ada hal-hal yang memang gak bisa ternyata ditutupin kan sama si pengembang, akhirnya lama-lama ketahuan deh gitu. Nah biasanya tuh yang kayak begini kalau udah sampai parah-parah banget itu tuh bisa tuh satu lingkungan tertentu di kompleks tersebut itu bisa beberapa rumah akhirnya lama-lama tuh jadi ikutan kosong karena pada nggak betah kan tetangga sekitarnya. Walaupun ada yang terbiasa, tapi ada juga yang nggak terbiasa karena mungkin lambat-laun kok malah mengganggu gitu. Nah yang kayak begini-begini nih yang bikin beberapa wilayah tertentu di perumahan tersebut tuh kayak kosong sunyi gitu loh. Jadi yang awalnya cuma satu rumah merembet ke beberapa rumah. Nah, 3 runs kira-kira
Segitu aja dulu ya ceritanya nih. Aduh, soalnya yang kedua agak kurang geget sih sebenarnya horornya. Tapi yang pertama gak apa-apa lah ya. Oke, kalau gitu gue izin pamit dulu nih. Kita ketemu lagi di episode selanjutnya di hari Kamis. Jangan lupa dengerin ya. Akhir kata, selamat malam dan jangan lupa berdoa. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Tinggarans. Sorry banget untuk di episode kali ini, hari ini suara gue rada-rada serak. Itu dikarenakan gue lagi sakit. Dan gue mau minta maaf sebelumnya kalau semisal nih sekarang atau nanti ke depannya, maksudnya di episode ini ya, itu ada suara-suara yang pecah atau ada suara bocor karena emang lagi hujan deras banget, alhamdulillah ya. Dari sekian lamanya gue nggak tahu berapa minggu nggak hujan, hari ini hujan juga. Kalian kena hujan nggak? Kedapatan hujan nggak di tempat kalian? Coba ya nanti share. Nah, hari ini seperti biasa gue mau bawain satu cerita ya, tanpa berbasa-basi panjang-panjang. Sebelum suara gue benar habis, kita mulai aja ya. Kejadiannya beberapa tahun yang lalu, waktu itu saya masih SMA. Ada beberapa cerita antara lain. Satu, cerita pertama, saya dengan teman-teman saya sedang bercanda di ruang tamu tengah malam di rumah om yang kebetulan ada di belakang kuburan. Pas banget, benar-benar hanya berjarak tembok. Nah, pas kita ketawa kenceng, tiba-tiba Mbak Kunti ketawa. Hihihihihi. Sontak kita semua langsung kicep dan saling memandang satu sama lain. Seakan-akan mau bilang, kalian dengar gak barusan suara apa? Suara Mbak Kuntinya benar-benar jelas banget kedengaran. Ya Allah. Nah, cerita kedua. BTW, saya tinggal di rumah om waktu dia masih lajang. Saya tinggal sekamar dengan sepupu yang emang seumuran. Rumah om saya dengan kuburan itu ibarat tetanggaan. Seperti di kampung kota-kota besar alias benar-benar nempel gak berjarak. Nah, saking dekatnya dengan kuburan itu, apapun yang terjadi di sana pasti akan terdengar dari kamar saya. Kamar saya benar-benar bersebelahan dengan kuburan. Hal horor yang terjadi adalah saat tengah malam atau sepertiga malam ada suara samar-samar radio zaman dulu. Dan ada suara orang sedang menggali tanah. Memang tidak ada obrolan apapun, tapi sangat jelas kalau itu suara seperti sedang menggali kuburan sambil mendengarkan radio. Logikanya, ngapain ya tengah malam gitu menggali tanah kuburan, apalagi tidak ada orang yang meninggal. Cerita ketiga. Saya pernah malam-malam tidur seperti biasa. Namun, pagi-pagi saya bangun, tiba-tiba posisi badan saya sudah berada di posisi terbalik. Alias posisi kaki saya pindah ke posisi kepala. Kalau saya berpindah posisi, karena memang saya sleepwalking atau sejenisnya. Tapi, kenapa ya? Semuanya seperti rapi-rapi aja. Bahkan, spray selimut dan bantal pun ikut berpindah posisi. Saya bingung. Loh, siapa yang pindahin posisi tidur saya? Alhasil seharian saya overthinking. Cerita keempat, atau cerita terakhir ya. Kata om, saya saat menjelang maghrib
di komplek itu memang akan ada wanita yang berputar-putar di sekitaran situ. Hal ini terbukti saat sepupu saya sedang benar-benar sendiri di rumah itu dan menjelang maghrib dia mendengar wanita bernyanyi. Saya nggak memaksa kalian buat percaya, but it was real for me, karena saya tinggal di rumah itu selama lebih dari 3 tahun. Cerita selanjutnya dari cerita yang berbeda ya. Kejadian ini terjadi saat awal-awal perkuliahan di tahun 2009. Pada angkatan 2009, saat itu banyak dari SMA kami yang keterima di berbagai universitas negeri di Malang. Saya dan 7 teman SMA saya tersebut memutuskan untuk ambil kontrak rumah daripada ngekos. Dengan tujuan satu kamar bisa ditempati oleh 2 orang. Akhirnya kita dapat kontrakan di sekitar pertigaan di Noyo. Rumahnya masuk ke gang yang masih bisa dilewati oleh mobil. Jadi ketika awal semester 2 itu, saya sendirian di kontrakan. Karena teman-teman yang lain masih liburan di kota asal kami, awalnya sih saya tidak takut tidur sendiri di kontrakan. Karena saat itu memang tidak ada hal aneh. Sampai suatu ketika saya ketiduran di depan TV. Biasanya kasur tersebut memang kami gunakan untuk nonton TV bareng-bareng. Saya ketiduran dan tiba-tiba bangun. Saya cek jam sekitar tengah 12 malam. Saya mendengar suara keran air nyala dari tempat cuci dan jemuran. Ketika saya cek dari jendela, kok seperti ada orang dengan posisi duduk jongkok seperti mencuci pakaian. Saat itu saya belum sadar kalau saya sendirian di rumah kontrakan itu. Saya buka pintu tersebut dan mau saya tegur, karena saya pikir itu teman saya. Soalnya perawakan badannya memang mirip dengan salah satu teman saya. Setelah pintu saya buka, saya noleh ke belakang. Di tempat parkir cuma ada motor saya dan baru sadar bahwa teman-teman saya masih belum balik ke Malang. Langsung saya tutup pintu itu. Dan sosok itu masih ada di sana. Dengan posisi yang masih sama, duduk jongkok membelakangi saya dengan keran air yang masih menyala dan di bawahnya ada ember bercuci baju. Saya langsung lari ngibrit keluar rumah. Saya kunci rumah itu dan pergi ke warnet. Kebetulan di saku celana saya masih ada uang. Saya habiskan sisa malam itu di warnet. Waktu itu memang masih boomingnya warnet dan di pertigaan di Noyo ada beberapa tempat warnet yang 24 jam. Paginya saya masih ragu mau balik ke kontrakan. Tapi ada jadwal kuliah juga. Saya beraniin aja balik ke rumah. Dan saya cek di tempat cucian tersebut, kerannya masih nyala dan embernya juga penuh. Jancok, saya refleks misu langsung. Bergegas ambil baju dan tas dan pergi ke kos teman saya. Setelah kejadian itu, saya selalu tidur di kosan teman saya. Dan ketika ambil barang-barang di kontrakan, saya selalu ngajak teman. Karena saya takut kalau ada kejadian lagi. Ketika teman-teman saya sudah balik ke Malang, saya ceritakan hal-hal tersebut. Tapi gak ada yang percaya. Mereka agak percaya ketika tagihan PDAM kami agak naik. Karena kerannya saya biarkan nyala sampai besoknya. Ketika saya ngajak teman saya untuk nemenin saya balik ke kontrakan. Tapi semenjak kejadian itu, gangguan-gangguan di rumah kontrakan kami jadi lebih sering muncul. Bahkan ada pacar dari teman saya yang ditampakin Mbak Kunti ketika main ke kontrakan kami. Untungnya saya sudah gak ngalamin gangguan-gangguan ekstrim lagi. Tapi teman-teman saya masih ada yang diganggu. Pernah suatu saat saya ajak teman kuliah saya, yang indigo. Kata dia, sumbernya dari rumah kosong sebelah yang entah karena apa penghuninya justru pindah ke rumah kami.
Setelah setahun masa kontrakan kami habis, kami akhirnya cari kontrakan baru. Meskipun pemilik kontrakan tersebut menawarkan potongan harga jika kami mau ngontrak lagi. Tapi kami udah kapok ngontrak di situ.